Nasılım? Tam resmi bir devlet başkanı gibi. Olacak. O da olacak. Az kaldı. İşi resmiyete de dökeceğiz. Az kaldı. Gel. Dragan, Dragan öldü. Ne istiyorsun? Türkler bizimkini indirip kendi bayraklarını çekmişler. Gönderdiğimiz takviye kuvveti de temizlemişler. Hata bende. Sizin gibi adamlarla devlet kurmaya çalışıyorum. Hata bende. Birilerini gönderip tekrar indirmediniz mi lan bayraklarını? Denedik ama öyle bir tuzaklamışlar ki 2 adımımız telef oldu. Araziye adım atamıyoruz. Çık dışarı. Sadık sende. Hadi. Hadi çabuk. Dragan, her şey yolunda mı? Her şey yolunda efendim. Asıl havadisler sizde. Tepkiler nasıl? Fazlasıyla iyi. Adımlarımızı sağlam atıyoruz. Bütün dünya varlığımızın farkında. Bizi resmi olarak tanımalarına az kaldı. Harika. Yalnız bu Türklerle bayağı uğraşacağız galiba. Bayrağımızı indirmişler. Haberim var. Bunu tahmin ediyorduk zaten. Bu sembolik bir şey. Bir refleks testi. Düşmanımızı daha iyi tanımamızı sağlıyor. Ama artık bu işte sona geldik. Hepsiyle savaşmaya hazır olacağız. Yalnız elimdeki bu adamlarla Türkleri yenmem imkansız. Artık bir devlet başkanı sayılırsın. Gerekirse resmi bir ordu kurarız. Vakti geldiğinde hazır olacağız. Görülmemiş bir savaşa gireceğiz bu defa Türklerle. Hem de kendi topraklarında. Kana kan, dişe diş. Siz bana o orduyu kurun. Ben meydan muharebesine hazırım. Yavuz Karasu artık senin peşini bırakmaz. O yurt dışına çıkma işi de biraz sakat. Beceremem demiyorsun da. Ama ben becerecek birini biliyorum. Kimmiş o? Linda, sevgiler nasılsın? Pek iyi değilim. Yardımına ihtiyacım var. Ne oldu? Bir sorun mu var? Evet, bir sorun var. Dur. Dur söyleme. Tahmin edeyim. Yavuz Karasu. Kaldığım eve bastı. Gözünü karartmış, öldürecek beni. Merak etme. Sen şimdi güvenli bir yere geç, bana konumunu bildir. Ben seni aldıracağım. Tamam. Benim mekan da gayet güvenliydi ama... Neyse. Of Tarık. Güvenli bir yerde duralım. Şu ileride dur. Söyle nereye gittiler? Benim sözümü ikiletme. Komutanım. Benim. Komutanım ne yaptın sen? Etrafı cehenneme çevirmişsin. Derya'ya yapılanları yanlarına mı bıraksaydım? Linda? Şimdilik kaçtı. Ama ölümü elimden olacak. Komutanım burada duramayız. Gitmemiz lazım. Hadi komutanım. Alo Nazlı. Aşkım iyi ki aradın ya. Sesini duymaya o kadar ihtiyacım vardı ki. Olanları duydum. Çok üzgünüm. Derya nasıl? Yani bilmiyoruz. Ameliyattan çıktı. Müşahede altında tutuyorlar şimdi. Bizlik bir şey var mı? Biz bir şey yapabilir miyiz? Kan ihtiyacı, ne bileyim başka bir şey belki. Yok yani. Şimdilik bir sıkıntı yok. Biz de bekliyoruz zaten. Yavuz komutan kim bilir ne haldedir şimdi. İyi değil Ateş. Hiç iyi değil. Yani çıktı gitti zaten, yok bir süredir de burada. Nereye gitti? Bilmiyoruz ki yani. Tek başına kalmak istiyordur diye biz de gitmedik peşinden. İyi yapmışsınız. Kötü bir şey olursa hemen bana haber ver, tamam mı? Tamam canım, haber veririm ben. Görüşürüz. Tamam canım, görüşürüz. Dikkat et kendine. Nedir durum? İnşallah güzel haberler vardır komutanım. Hastanedeymiş. Ameliyattan yeni çıkmış. Müşahede altında tutuyorlarmış.
Lan nedir bu üzerimizdeki kara bulutları ya? Allah'ım sen bizi sevdiklerimizi koru ya Rabbim. Amin. Günaydın. Günaydın. Gitmem lazım. Turuncusu rahatsızlanmış. Gitmek zorunda mısın? Geleceğim canım. Sen her sabah böyle güzel uyanacaksan, işimiz var. Güzel mi? Çok. Elimden gelse resmini yapar duvarıma asarım. Sevgilim. Bunu duymak ne güzel. Sevgilim. Yavuz. Yavuz. Ya tamam geçti. Geçti. Kopuk ne yaptın? Yetişebildin mi? Yavuz'un durumu ne? Yavuz komutanın yanımda iyi. Tahmin ettiğimiz şeyi yapmış mı? Evet. Ama Linda kaçmış. Kopuk ne yapacağını biliyorsun değil mi? Biliyorum usta, tamirhaneye geliyoruz. Hastaneye gidiyoruz. Ama komutanım Turan Usta bekliyor. Kopuk. Ya arabayı durdur, ben kendim gideyim ya da beni hastaneye götür. Tamam komutanım. Usta biz hastaneye geçiyoruz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra... Ya arıyorum ulaşamıyorum Yavuz komutanıma ya. Abi perişan olmuştur şimdi adama. Olmaz mı oğlum? Olmaz mı? Allah korusun Derya yengeye bir şey olursa var ya bu adam kendine gelemez ha. Aman abi Allah korusun ağzından yer alsın ya. Anam arıyor. Ha, aç abi aç. Anacığım, iyi misin? He. Ne yaptın? İstanbul'a mı geldin? Yok be anacığım, niye sevinmeyeyim? Tabii ki sevindim de hani ne bileyim bir haber edeydim, bir şey yapaydım biz. Ah be anam. He, seni ben çağırdıydım değil mi? Ya anacığım onun üstünden biraz zaman geçince ben unutmuşum ya vallahi. Hakkını helal et ha, kusura bakma ana. Neredesin sen? Ben geleyim alayım seni. Sen şimdi neredesin? Söyle bana. Tamam. Tamam anacığım ben hemen çıkıyorum geliyorum. Tamam kurban olduğum sen bekle beni orada. Tamam hadi. Görüyor musun? Benim güzel abim sen anneni çağırıp unuttun mu? Ben Melisa ile tanıştırmak için çağırdıydım zamanında ama... üstünden çok geçince unutmuşum aga ne yapayım? Analar kutsaldır abiciğim, analar unutulmaz. Ne yapayım?
Gelmişken madem tanıştırayım ben Melisa'yla anamı. He? Bir güzel kaynaşsınlar. Vallahi çok güzel olur abi. Ama bak ben sana söyleyeyim. Böyle analar biraz kaynanalık yapar. Çok klasiktir bu. Hiç kendini üzme, tamam mı? Rahat ol yani. Ki benim anam. Oğlum çaylak ama başka analar için geçerlidir ya. Ya benim anam lokum gibi kadındır sen gördün. Melisa da bıcır bıcır bir kız. İkisi var ya öyle bir kaynaşır ki benim anam alır onu bağrına basar, içine sokar lan. Benden söylemesi abicim de sen çok selam söyle, ellerinden de öp benim için. Tamam kardeşim benim. Sende herhangi bir haber olursa, bir şey olursa beni haberdar et. Ben hemen fırlar gelirim. Tamam. Kaçıyorum ben. Tamam abi, ben de. Vay be. Şu Yavuz komutanım bir kez daha arayayım ya. Kadın kaçtı. Son anda kaçırdım. Yavuz başına iş atacaksın. Geri adım atmak yok Eylem. O kadın benim. Doktor bey. Merhaba. Hastamız kendine geldi. Oh şükürler olsun. İyileşecek değil mi tamamen? Tetkikler hala sürüyor. MR çekilecek daha. Neden? Kurşunun bıraktığı hasarı net olarak bilmiyoruz henüz. Kalıcı bir hasar mı? Olabilir. Yürümesi bozulabilir. Sinir sistemine bir zarar verdi mi, verdiyse ne kadar verdi bilmiyoruz. Belki hiç yürüyemeyebilir. Bilmiyorum. Ne diyorsunuz siz? Biraz daha beklememiz lazım. Biraz toparlasın, kendine gelsin. Görebilir miyiz? Fazla yormayın. Nasılsın? Bilmem. İyi miyim? İyi görünüyorsun. O zaman iyiyim. Ben kapının önünde bekliyorum. Çok geçmiş olsun Derya. Çok korkuttun bizi. Sağ ol Eylem. Eylem. Aileme bir şey söylemeyin şimdilik. Bilmesinler. Tamam, sen nasıl istersen. Ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Nasıl geldim buraya? Bilmiyorum ki. Evine gittim. Bir şeylerin yolunda olmadığını anladım. Polisi aradım. Sonra seni burada buldum. Derya, bana hala kızgın olduğunu biliyorum. Bunların zamanı değil Yavuz. Derya, benim yüzümden bu haldesin. Senden bir şey isteyebilir miyim? İste, ne istiyorsan. Hiçbiri senin suçun değil. Kendini suçlama. Öyle olması gerekiyormuş. Daha kötüsü de olabilirdi. Hayatına hiç girmemeliydim Derya. Bunlar sadece senin tercihlerin değil. Ben bir seçim yaptım. Sonuçlarına katlanmaya da hazırım. Sağ ol. Buraya bir daha gelme Yavuz. Karşıma çıkma. Merak etme beni. Derya. Daha da zorlaştırma lütfen. Bütün bunlar... bu halde olmam hiç önemli değil. Yediğim kurşunun acısı ruhumun acısının yanında sıfır kalır. Yalnız bırak beni. Lütfen.
Nasıl istersen. Tekrar geçmiş olsun. Sağ ol. Bakar mısın? Bakar mısın? Geliyorum. Hey! Bakar mısın? Beyefendi, burası ameliyathane katı, giremezsiniz. Dur! Dur! Kimsin lan sen? Kim gönderdi seni? Ne diyorsun ya? Ne istiyorsun da benden? Bırak! Kim gönderdi seni? Linda mı, Dragan mı? Söyle! Ya onlar kim? Bırak beni! Yavuz. Boşaltın burayı hemen. Çıkar kimliğini. Çıkar! Yavuz bu ne hal böyle? Burada beklemişti. Arya'nın odasını gözlüyordu. Birilerine mesaj attı. Kim gönderdi seni? Söyle. Yavuz tamam. İndir silahını, siviller var. Al kimliğime bak. Babam ameliyat oldu. Eşim geldi diye mesaj yazmış. Ben de onu almak için çıktım. Tepeme sen çöktün. Polis misiniz siz? Şikayetçiyim ben bu adamdan. Hasan. Hasan, iyi misin? Ne oluyor burada? Tamam sakin olun. Belli ki bir yanlış anlaşılma var. Çözeceğiz. Ne istiyorsunuz kocamdan? Hasan ne oluyor? Manyağın tekine çattık. Şikayetçiyim ben bu adamdan. Şikayetçiyim. Tamam sakin olun. Zor bir gün geçiriyoruz hepimiz. Çözeceğiz. Linda Hanım, Hoş geldin Dragan. asıl siz hoş geldiniz memleketimize. Pek hoş gelinecek gibi değilmiş ama neyse. Hadi gidelim. Nereye? Ne demek nereye? Burada kalacak değilim herhalde. Beni burada mı saklayacaksın? Güvende olmak istiyorsanız evet. Ciddi misin? Dalga mı geçiyorsun benimle? Şuraya bir baksana. Lağım burası. Bunu savcıyı vurmadan önce düşünecektiniz. Gerçi öldürememişsiniz de kadını yaşıyor. Biliyorum. Ama ben istediğimi aldım. Eğer Yavuz'u şu kadar tanıyorsam...
O da istediğini almak için elinden ne geliyorsa yapacaktır. O yüzden güvende olmak istiyorsanız, evet, buradayız. Güvenliğim için bana layık gördüğün yer burası mı? Yani layık görmek demeyelim de. Yo, ben anladım. Güzel. Façayı da düzeltmişsin. Kimin sayesinde oldu bu? Benim. Eğer ben o planı yapmamış olsaydım, sen bir hiçtin. Sana daha çok para veren birileri için adam kesiyordun. Linda Hanım, beni bu kadar aşağılamasanız iyi olur. Ben bu sıfatı hak etmek için yıllarca çalıştım. Hangi sıfatı? Pardon. Doğru. Kasap Dragan. Senin övündüğün sıfatın bu mu? Ben seni baştan yarattım. Seni devlet başkanı yaptım. O yüzden hemen beni buradan çıkartıyorsun. Yoksa seni çıkarttığım yerden tek bir lafımla indirmesini bilirim. Ben tehdit edilmekten pek hoşlanmam. Senin neden hoşlanıp hoşlanmadığın beni hiç ilgilendirmiyor. Git, hemen bana kalacak düzgün bir yer bul. Bu biraz zaman alacak. En azından bugünü burada geçirin. Sadık. Dragan. Ağır konuştu. Yapmamı istediğin bir şey var mı? Ne kadar adam bulabiliyorsan topla buraya getir. En azından bu geceyi rahat geçirelim. Emin misin? Onca hakarete rağmen korumaya devam mı edeceğiz yani? Köprüyü geçene kadar Sadık. Köprüyü geçene kadar. Tekrar kusura bakmayın. Dediğim gibi bir yanlış anlaşılma olmuş. Özür dileriz. Kusura bakmayın. İyi değilim şu günlerde. Özür dilerim. Tekrar geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hadi. Yavuz bekle. Ne yapıyorsun sen ya? Delirdin mi? Her şey bitti, şimdi paranoyak mı oldun? Millete mi saldıracaksın böyle? Neler yaptılar şimdiye kadar Eylem? Her türlü denediler. Hastaneye de adam gönderdiler sandım. Çıldıracağım artık. Ne yapacağım? Sen söyle, ne yapayım? Kurşunun bıraktığı hasarı net olarak bilmiyoruz henüz. Kalıcı bir hasar mı? Olabilir. Yürümesi bozulabilir. Sinir sistemine bir zarar verdi mi, verdiyse ne kadar verdi bilmiyoruz. Belki hiç yürüyemeyebilir. Bilmiyorum. Karşıma çıkma. Merak etme beni. Derya. Daha da zorlaştırma lütfen. Bütün bunlar, bu halde olmam hiç önemli değil. Yediğim kurşunun acısı, ruhumun acısının yanında sıfır. Yalnız bırak beni, lütfen. Yavuz. Yavuz ne yapıyorsun? Delireceğim Eylem. Derya yüzüme bile bakmadı. Haksız mı kız? Sen de bir kendine gel. Doktoru duydun, sakat kalabilir dedi. Bir daha yürüyemeyebilir dedi. Ben ne yapacağım Eylem? Senin karşında sevdiği adamı kaybetmiş bir kadın var. Seni anlıyorum. Senin de başına geldi. Niye hep benim başıma geliyor? Hepimizin başına geliyor. Derya benim de arkadaşım. O kadını bulacağız Yavuz. Nasıl? Ben o kadını bulacağım. Sana söz veriyorum. Ne yapıp edeceğim, bulacağım o kadını. O kadını bul. Dile benden ne dilersen. Dragan'ı ben öldüreceğim. Senden tek isteğim bu. Fethi'nin intikamını ben alacağım. Olur. Yeter ki Linda'yı bana bul. Yeter ki. Tamam. Benden haber bekle. Sakın bir şey yapma. Boncuğum, ne haber? Hoş geldin. Hoş bulduk. Bir tanem, senin yine yüzün bir solgun, ne oldu? Sen Derya'ya üzüldün. Üzüldüm tabii. Haber var mı?
Var Boncuğum var yani. Doktor ameliyatı iyi geçti dedi. Sıkıntı yok. Ya inşallah yakın zamanda açacak gözlerini. Çok şükür. Yavuz abi de çok üzülmüştür. Aynen öyle. Komutanımın yüzü bir gülmedi. Hadi gir. Ama bak Boncuğum bir şey diyeceğim. Senin böyle şeylere üzülmeni istemiyorum artık lütfen. Tamam mı? Bak. Heh. Bir dakika bir şey getireceğim. Derereren. Bu ne? Beşik Boncuğum, beşik. Ya, bebişimize beşik aldım. Boncuğum ne duruyorum ki ben? Ben bunu hemen kurayım, değil mi? Feyzullah. Ya Feyzullah. Ya hayırdır? Ne bakaysın? Ne bakaysın? İmam nikahı kıydınız mı? Nasıl? Ya anacığım öyle bir şey değil bu. Bu öyle bir şey değil. Nasıl bir şeydir? Sen bu kız sevgilimdir demedin mi? Dedim. Adam olanın karısından başka sevgilisi olur mu? Hayda. Ya anacığım. Gel de anlat şimdi. Ben anlatayım istiyorsan. Şimdi Fatma teyzeciğim, biz Keşanlı'yla... Keşanlı değildir o, Trabzonludur. Keşanlı deyip durur kendine. Neymiş? Keşanlı seveymiş. Senin memleketin Trabzon'dur da hamsi kafa. Evet, yani Mücahit'le bir yolun başındayız, çok başındayız. Yani sonunda ne olur bilemiyoruz. Ben biliyorum sonunu. Anam çayım bitmiş. Bir çay daha içer misin? Kardeşim bir çay daha verir misin? Demli olsun. Anam benim. Şey bu. Çok güzel bunlar. Sen seversin bunları ha anam. De bakayım, ne iş yapıyorsun sen? Şarkıcıyım. Neymiş neymiş? Şarkıcıyım, şarkı söylüyorum. Barlarda çıkıyoruz. Bir arkadaşımla grubumuz var bizim. Hatta bir gün Mücahit'e gelirsiniz, beklerim. Delinin zoruna bak, bu yaştan sonra pavyona mı gideceğim ben? Pavyon derken? Ya anacığım ne pavyonu? Pavyon demedim. Bar dedi bar. Bar dedim. Pavyonla bar çok farklı bir şey. Nasıl farkı vardır? İkisinde de şarkı söylemiyorlar mı? Yani aslında ikisi aynı kapıya çıkıyor. Anacığım konsept farklı. Mücahit, ne diyorsun sen? Ben ne dediğimi biliyorum ya. Evet. Ben bir lavaboya gideyim. Hela dur o, hela. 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 Şimdi burası tamam. Orayı. Ya arkadaş bu ne ya? Çocuk yatacak lan bunda. Sanki opera binası inşa ediyoruz anasını satayım. Hadi Feyzo. Oğlum sen bomba imhacı adamsın. Lan daha dün mayın çözdün oğlum. Sen yapamayacaksın da kim yapacak bunu? Da. Bu ne lan? Bu nereye? Allah Allah. Ya Boncuğum bak gözünü seveyim bu... Boncuğum. Boncuğum ne oldu yine ama ya? Sen duygusallaştın. Boncuğum bak ben bir yerde okudum.
böyle hamilelik dönemlerinde ağlarmışsın. Yani oluyormuş böyle şeyler vallahi. Feyzullah bir saniye. Benim sana bir şey söylemem lazım artık. Ama nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Kızar mısın, üzülür müsün? Ya benim boncuk gözlüm. Ben sana ne zaman kızdım ki? Ha? Ya ben sana sesimi yükseltmedim mi de şimdiye kadar? Biliyorum. Biliyorum. Hem bak ben senin kocanım. Sen bana söylemeyeceksin de kime söyleyeceksin ya? Hadi benim güzelim. Hadi söyle ne oldu? Hadi boncuğum. Bizim çocuğumuz olmayacak. Bak, ben sana söyleyecektim. İlk başta söyleyecektim. Ama o kadar mutlu olmuştun ki, o kadar sevinmiştin ki yani kıyamadım ben sana. Sonra Eylem'le Fethi abinin sözü oldu. Oraya gittik söyleyemedim. Sonra Fethi abiyi kaybettik söyleyemedim. Söyleyemedim işte ya, söyleyemedim Feyzullah, söyleyemedim. Doktor mu dedi? Hastaneye gittim. Kan tahlili yaptırdım. Böyle evde yapılan testler bazen yanıltabiliyormuş. Ya hata benim ya. Ben her şey belli olmadan sana gelip söylemeyecektim. Haklısın, haklısın. Tek suçlu benim. Ya bir de böyle her gün elbiselerle, ne bileyim beşiklerle falan geliyorsun. Ben kahroluyorum. Söyleyemedim Feyzullah. Söyleyemedim. O kadar güzel bir baba olacaktın ki. Çok özür dilerim ya. Ne olur affet beni, ne olur. Feyzullah. Feyzullah. Kızdın mı? Affetmeyeceksin beni biliyorum, affetmeyeceksin. Boncuğum ben sana niye kızayım? Üzüldün mü dersen evet. Ama ben sana niye kızayım, ne haklı? Herkese söyledik. Boncuğum, sen şimdi onu bunu herkese boş ver de. Sen iyi misin? Ha? Bak benim senden daha önemli bir şeyim yok şu dünyada. Bak sen benim en kıymetlim sensin. Sen iyi misin? Seni çok üzdüm ben ya, çok üzdüm. Sen kaç gündür onu söyleyemiyordun bana. Boncuğum sen benim her şeyimsin. Şimdi olmadı ama illa olacak bir gün değil mi? Hem Allah sağlık versin. Biz yine yaparız boncuğum. Değil mi? Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Ben seni daha çok seviyorum boncuğum. Benim senden daha kıymetli bir şeyim yok şu dünyada. Boncuğum ben sana bir şey soracağım. Yani ben şimdi seni kucağıma alıp kaldırabilirim değil mi?
Şimdi Boncuğum bak, artık üzülmeni istemiyorum. Tamam mı? Bizim sağlığımız iyi olsun, yerinde olsun ama belki illaki olacak. Ama şimdi benim senden bir isteğim olacak Boncuğum. Benim şimdi çırağım olur musun? Resulullah. Bizim bu beşi illaki yapmamız lazım zaten değil mi? O yüzden şimdi sen bana yardım edeceksin, tamam mı? Hadi bakalım. Gel bana yardım et. Hoppa. Şimdi ben şu parçayı anlayamadım Boncuğum. Anam, benim güzel anam. Niye böyle yapıyorsun? He? Bak ben çok seviyorum bu kızı. Gül gibi kız. Sus. Seveymiş onu. Takmış koluna gelmiş utanmadan. Anana sordun mu? Ya sormadım tabii de. Ani gelişti anacığım. Ben onu bunu bilmiyorum. Gelinim barda pavyonda çalışıyor diye nasıl diyeceğim ben? Bu iş olmaz. Bu kızı sen hemen gönder gitsin. Biz sana şöyle helal süt emmiş bir kız bulalım. Ya anacığım ne diyorsun sen ya? Bu da helal süt emmiş bir kız. Senin kafan rahat olsun. Vallahi helal süt emmiş bir kız ya. Ya bir tanısan çok seveceğim. Ben bunu biliyorum anacığım. Ben çok seviyorum. Böyle ayrıl mayrıl olmaz öyle şeyler ana ya. Mücahit. Oğlum senin kulağın duyay mı? Duyay. Bu İstanbul değiştirmiş seni. Ha buraya anan konuşay. Sen ne zamandan beri benim lafımı çiğneysin? İlla sütümü haram mı edeyim sana? Tövbe tövbe. Ya ana ne oldu bana hemen haram ediyorsun ya? Cık. Hemen sütünü haram ediyorsun ha? Ne oldu haram ediyorsun? Ya bak anam bir tanısan bir orta yolu bulsak sen bu kızı seveceğim. Ben bunun garantisini veriyorum. Vallahi çok tatlı, çok iyi bir kız ya. Ya bak, bak. Bu kızın içi dışı bir. Bak, bu kızın gönlü temiz. Bu kızın kalbi saf. Bu kızın gözleri ela ela. Gözleri ela. Saçları kıvır kıvır. Ya bu kız sanki prenses yani, prenses. Bak hele. Bak hele şunun ettiği laflara utanmadan. Resmen büyü yapmış bu kız sana. Ama sen dur. Ben ne yapacağımı bilirim. Bana geliyor benim hatırım için. Sen bugün bir ayrı bir güzel olmuşsun bugün. Ne oldu? Ne konuşuyorsunuz? Ya inanır mısın? Anlata bitiremiyor. Seni bir sevmiş, seni bir sevmiş vallahi. Canım anam ya. Öyle mi? Ya ne demek öyle? Hop. Pardon. Ne oluyor? Affedersiniz. Bir dakika. Tamam, sakin ol, tamam. Nereden tanıyorum ben seni? Tanışıyor muyuz? İyi misiniz hanımefendi? İyiyim, teşekkürler. Ya biz yardım edelim dedik de ama sizin de maşallahınız var yani. Her gece burada mısınız? Yok, geçici. Arkadaşın yerine geldim. Bu benim kartım. Yanlış anlamazsanız yani bir ihtiyacınız falan olursa çekinmeden arayabilirsiniz. Gençsiniz, güzelsiniz, akıllısınız. Sizin gibi bir kadın böyle boşta kalmamalı. Daha iyi yerlere gelmeli. Öyle değil mi oğlum? Ciğerci gibi mi? Ya o şey... Baba mesleği işte. Bizim elimizde bunun gibi çok mekan var. Bir ihtiyacınız olursa lütfen hiç çekinmeden arayın. Emrinizdeyiz. Teşekkür ederim. Rica ederim. Hatırladım. Bardaki kızsın sen. Bak ben hatırlamıyorum ama eğer tanışıyorsak belki bana yardım edebilirsin. Başım belada biraz. Nedir, sıkıntı ne? Ya anlatması uzun sürer. Bu senin araban mı? Benim. İstersen gideceğin yere bırakabilirim seni. Ama dur. Madem başım belada, bu gece bende kalabilirsin. Benim yanımda kimse dokunamaz sana. Olur vallahi. Hay. Gitsene oğlum.
ol evlat. Afiyet olsun. Sağ ol Kopuk. Afiyet olsun. Ne habersiniz? İyi. Linda'nın evi temizledik. Yorgunluk çayı içiyorduk. Kusura bakmayın ya. Sizin de başınıza iş açtım. Estağfurullah. Sadece kovanları temizlemek 2 saat sürdü. Elinden gelse evi havaya uçururdum. Derya nasıl? Beni görmek istemiyor. Ayrıca sakat kalabilir. Biz inanan insanlarız. Allah sabredenlerle beraberdir, unutma. Amenna usta, orası öyle de. Bıçak kemiğe dayandı. Dayanır. Hatta saplanır. Canını da acıtır. Yetmez gibi bir de çevirirler. İnsanı yaşadığı acılar olgunlaştırır Yavuz. Rahmetli babam başına bir ay musibet gelmese Allah beni unuttu diye ağlamaya başlardı. Yavuz komutanımı çok seviyor o zaman. Sever. Hepimizi seviyor. Konuşuyorduk, başını çevirdi. Gözünden bir damla yaş aktı. Belli etmemeye çalıştı ama ben gördüm. Onca hayal kırıklığı, onca acı, aşk, nefret, umut. Bir damla gözyaşına sığar mı dersiniz? Sığıyormuş be Kopuk. Bir damla yaşın içine hepsi sığıyormuş. Sağ ol komutanım. Her şey sağ ol. Atlatacağız be Yavuz. Bunu da atlatacağız.